Dans un aquarium très grand. Ce poisson rouge très rouge... Mais non, monsieur. Ce n'est pas l'histoire du poisson rouge très rouge qu'il faut raconter. Mais comment ça? C'est mon histoire. C'est mon histoire qu'il faut raconter. L'histoire d'Émilie Jolie. Ah, mais c'est vrai, ça, non, d'une pipe. Excuse-moi, Émilie, tu sais ce que c'est. Je suis un peu distrait. Bon, va vite dans ta chambre et je commence. Ça y est? Parfait. Il était une fois une petite fille qui s'appelait Émilie Jolie. Elle avait des yeux tout bleus, des cheveux tout blonds et des joues toutes roses. Mais un soir que la lune était toute blanche et le ciel tout noir... La petite fille dans la chambre vide a peur. Elle est là, bien sage, au fond du lit cage, toute seule. Ses parents sont tendres, mais elle ne de crier, la peur l'empêche de pleurer. Bien sûr, la chambre est vide, mais la petite fille croit entendre chanter. Nous sommes prisonniers tout au fond de nos pages. Si tu venais nous libérer, on pourrait bien te consoler. Viens nous lire et tu pourras nous suivre. Ouvre le livre. La petite fille a ouvert le livre et rejoint les personnages de la première page. Oh, qu'il était joli le pays de la première page. C'est bien simple, tout était bleu. Le ciel était bleu, ça c'est normal. Mais le petit nuage blanc à côté du soleil était bleu aussi. Et le soleil lui-même était bleu d'ailleurs. Il y avait un chemin bleu qui menait à un village bleu où toutes les maisons étaient bleues. Sur la place bleue, il y avait quatre platanes bleus, quatre bancs bleus et quatre voitures bleues. Oh mais qu'est-ce que j'entends? Ah mais oui, c'est la compagnie. C'est la compagnie des lapins bleus. C'est nous la compagnie des lapins bleus, aux oreilles tendues et aux yeux malicieux. Notre fleuve préféré, c'est le Danube, mais notre problème insoluble, c'est qu'on devient tout rouge quand on attrape un rhume. On se cache tous les jours dans des mouchoirs, à carreaux le matin et à rayures le soir. Notre ennemi mortel, c'est l'hiver,
mais notre ami, c'est le soleil. On redevient tout bleu quand il brille dans le ciel. Émilie est bien ennuyée pour ses lapins bleus. Je suis bien ennuyée pour ses lapins bleus. Qu'est-ce qu'elle pourrait bien faire pour les soigner? Qu'est-ce que je pourrais bien faire pour les soigner? Mais tout à coup, le lapin bleu qui est devenu le plus rouge de tous les lapins bleus qui sont devenus rouges s'approche d'Émilie et lui dit: oh, c'est bien simple, Émilie. Si tu nous faisais à chacun un baiser sur chaque oreille, on redeviendrait bleu. Et ce serait bien. Moi, je veux bien, et ça fait beaucoup de baisers. Eh oui, nous sommes 18 lapins. Nous avons 2 oreilles par lapin. Ça fait combien de baisers? Ça fait 36. 36. Bravo! Émilie embrasse tous les lapins sur les 2 oreilles. Et les lapins qui étaient rouges sont bleus. Et je veux dire qu'ils étaient heureux comme avant. Émilie, dis donc, il est temps de tourner la page suivante. Qu'est-ce qu'il y a dans la page suivante? Attends un peu, voyons. Ah oui, c'est celle où le poisson rouge... Non, mais non, je suis vraiment distrait. C'est la page des oiseaux. Et tourne. Il y a un grand arbre, et sur ce grand arbre sont perchés des dizaines d'oiseaux de toutes les couleurs. Des rouges, des jaunes, des bleus, des verts. Et il y en a même quelques-uns qui sont en même temps rouges, jaunes, verts et bleus. Et le plus grand de tous les oiseaux descend de l'arbre et prend la main d'Émilie. Avec nous, ta vie. Oui, c'est ça, vous m'avez compris. Alors, dites-moi oui. Tu t'appelles Émilie Jolie. Tu rêves de voler la nuit. Partir rejoindre le soleil. Et même la lune sur nos plumes, faire un petit tour au paradis. Oui, c'est ça, vous m'avez compris. Alors, dites-moi oui. Mais y a tant de choses à voir. Y a tant de
pas à tourner. Ta vie ne fait que commencer. Et y a tant de choses à voir. De partir pour le firmament. Y a tant de jours et tant de nuits. Tu es au début de ta vie. J'ai tant de choses à voir. Toutes les pages. Oui, monsieur l'oiseau. Au revoir. Adieu. Thank you.
incroyable, c'est dans la page de la sorcière. Et pourquoi y a-t-il une sorcière? Ah, c'est obligé, dans tous les contes, il y a une sorcière. Elle tourne vite, tout est noir dans la page. Les murs, le plafond et même le paysage à la fenêtre. Il y a des bouteilles, des tuyaux, des alambics où bouillonnent des poissons et des filtres magnifiques. Mais la méchante sorcière avec son balai est en train de tout casser, casser, casser. Je suis vêtue de robe noire, je ne peux vivre que le soir. J'ai les ongles longs en hiver et je fais peur, je suis sorcière. J'habite au château des fantômes. La cruauté, c'est mon royaume. De tous les diables de l'enfer, je suis la mère, je suis sorcière. J'ai cassé tous mes alambics, plein de ciguës, plein d'arsenic. J'attends le prince de sang qui viendra un jour me délivrer. Je voudrais pour la première fois aimer quelqu'un d'autre que moi. Tous mes poisons, mes sortilèges, un bon matin m'ont pris au piège. Je passe au regret. J'ai cassé tous mes alambics, plein de ciguës, plein d'arsenic. J'attends le prince charmant, j'attends le prince de sang qui viendra un jour me délivrer. Aimer quelqu'un d'autre que moi. Mais pourquoi est-il toujours là? Je voudrais qu'on me dise un jour: sorcière, je t'aime. Sorcière, je t'aime. Mais chaque soir, dans mon décor, j'ouvre le palme de mes remords. Je suis la reine solitaire d'un pays de feu et de fer. Mais j'ai cassé tous mes alambics, plein de ciguës, plein d'arsenic. J'attends le prince charmant, j'attends le prince de sang qui viendra un jour me délivrer. Le sorcier, je voudrais pour la première fois aimer quelqu'un d'autre que moi. Sorcière ne veut plus être méchante. Il faut absolument trouver le prince charmant. Il y en a un au moins. Dans tous les contes, il y a une sorcière et un prince charmant pour l'équilibre. On va le chercher. C'est plus facile à dire qu'à faire. Mais allons-y. Tourne la page suivante.
des parapluies, des dizaines de parapluies. En effet, ce sont des parapluies. Serait très utile au lapin bleu. Il se protégerait du mauvais temps et ne s'enrhumerait plus. Mais tu as raison, Émilie. Appelons les lapins. Tiens, le téléphone est là. Allô? Ici la compagnie des lapins bleus. J'écoute. C'est Émilie. C'est pour vous dire qu'il y a une page de parapluie. Vous n'avez qu'à venir les prendre. Page de parapluie. C'est merveilleux, nous arrivons. Des lapins bleus, nous sommes la compagnie. Très vite, on est venu chercher les parapluies. Il y en a de toutes les couleurs. Pour nous, ce sera le bonheur. Jetons nos mouchoirs aux orties et merci, Émilie. C'est formidable. Il y a 10 parapluies pour un lapin et, voyons, et un lapin pour 10 parapluies. Monsieur Lapin, savez-vous où se trouve le prince charmant ? Hélas, non, Émilie. On m'en a beaucoup parlé, mais je ne l'ai jamais rencontré. Continue ta route et je suis sûr que tu le trouveras. Et si tu as besoin de la compagnie des lapins bleus, n'hésite pas à téléphoner. Oui, monsieur Lapin. Au revoir. Tu crois qu'on le trouvera? Le prince charmant? Oh, on le trouvera, je te le promets. Allez, tourne la page. Aïe, je me suis piqué la main. Ça, c'est la page du hérisson. Tiens, qu'est-ce que je te disais? Le voilà. Évidemment, c'est toujours pareil. On se pique à ma page, on se pique en me caressant. Et les gens se piquent d'avoir du cœur. Et moi, je ne suis qu'un hérisson, tout seul, tout seul, tout seul. Oh, qu'est-ce qui pique ce hérisson? Oh, quelle est triste sa chanson? C'est un hérisson qui piquait et qui voulait qu'on le caresse, reste, reste. On le caressait pas, papa, papa. Non, pas parce qu'il piquait pas, mais parce qu'il piquait. C'est un hérisson qui piquait, et qui voulait qu'on le caresse, reste, reste. On le caressait pas, papa, papa. Non, pas parce qu'il piquait pas, mais parce qu'il piquait. Oh, qu'est-ce qui pique ce hérisson? Oh, quelle est triste sa chanson. Quelle est la paix dans ce livre qui me donnera l'envie de vivre? Quelle est la petite fille aux yeux bleus qui va me rendre heureux? Quelle est la paix dans ce livre qui me donnera l'envie de vivre? Quelle est la petite fille aux yeux bleus qui rendra heureux? Moi, je ne vois que moi.
vois que moi, il n'y a que moi dans ce livre-là. Nous sommes à la recherche du prince charmant. Ah, c'est toujours pareil, un prince charmant. Les gens sont toujours à la recherche des princes charmants, mais jamais des hérissons. Mais c'est pour la sorcière, pour qu'elle devienne une princesse. Une princesse, la sorcière, c'est toujours pareil. Les gens sont toujours à vouloir changer les sorcières en princesses, mais jamais les hérissons qui piquent en hérissons qui ne piquent plus. Enfin, tournez ma page et bonne chance. Vous finirez bien par le trouver, ce prince charmant. À la planète Mars. Tu y as déjà été? Non. Regarde qui arrive. Qui est-ce? Je ne sais pas. Demande-lui. Comment tu t'appelles? À 440. Est-ce que tu me trouves belle? Ah, vraiment charmant. Dis, où c'est chez toi? Sur la planète Ra. C'est très loin d'ici. Non, ma galaxie n'est pas loin d'ici. À 1 million d'années-lumière de ta petite Terre. Qu'est-ce que vous y faites? Nous, on fait la fête. Ah, c'est fantastique. Et toujours en musique. Dis, où c'est chez toi? Sur la planète Ra. C'est très loin d'ici. Non, ma galaxie n'est pas loin d'ici. À 1 million d'années-lumière de ta petite Terre. Je suis un fils du solfège, je monte la gamme et je redescends. Dans mes poches il y a des bémols, des dièses, des temps et des contretemps. Et je suis marié à une portée, noir sur blanc qu'elle est jolie. Son prénom c'est Symphonie. Comment tu t'appelles? À 440. Est-ce que tu me trouves belle? Ah, vraiment charmante. Emmène-moi chez toi. Sur la planète Mars. Oui, c'est ça. Je t'emmènerai un jour si tu veux, mais pour l'instant profite de ce que tu as sous les yeux. Je suis un fils du solfège, je monte la gamme et je redescends. Dans mes poches il y a des bémols, des dièses, des temps et des contredents. Adieu, Émilie, je vais être parti. Symphonie m'attend là-haut, avec do, ré, mi, fa, sol et la si do. Il est parti. Alors, tourne la page.
C'est une forêt. Une forêt de grands arbres noirs avec des feuilles vert foncé et de la mousse vert foncé aussi. Et sur la mousse, il y a... un petit caillou qui pleure. Un petit caillou s'était perdu dans une forêt noire. Un petit caillou s'était perdu et n'avait plus d'espoir. Il criait à tue-tête, mais personne ne l'entendait. Il criait à tue-tête ce couplet. Je suis un caillou, un petit caillou, un joli caillou. Le petit poucet m'a laissé tomber, il m'a oublié. Il a pris mes frères, il a pris mes sœurs et m'a laissé là, tout seul avec ma peur. Je suis un caillou, un petit caillou, un joli caillou. Je cherche un ami dans la poche de qui je ferai mon logis. Et comme mes frères et comme mes sœurs, je serai content d'être avec un enfant. Je suis un caillou, un petit caillou, un joli caillou. Si tu veux de moi, je t'aime déjà, ma poche est pour toi. Je n'y ferai ni faire, mais je serai heureuse d'avoir dans la vie un caillou pour ami. Un petit caillou était heureux. Près d'une petite fille, avec ses joues roses et ses yeux bleus. C'était la fée du livre. Jamais. Le prince charmant? Mais si, il n'y a qu'une chose à faire. Laquelle? Bah, tourner la page. Comme dans tous les livres d'images. Dans cette page rose et bleue, il y a un coq et un âne. Tous les deux, avec un filet à papillons, sont en train d'essayer d'attraper des petits papiers blancs qui tombent du ciel. Et sur les petits papiers, il y a des mots écrits en rouge. Mais enfin, qu'est-ce qu'ils font? Eh bien, ils essayent d'attraper des mots. Tu sais, les gens, dans la conversation, ont une fâcheuse tendance à passer du coq à l'âne. Alors, quand ils rentrent chez eux, le coq et l'âne, ils ne savent plus à quelle phrase se vouer. On dira quel paresseux, il n'a pas fait son boulot. Partageons-nous les mots de ce livre, partageons-les, voulez-vous? Le lecteur aura du mal à suivre, mais ça fait rien, on s'en fout, on s'en fout. On s'en fout un petit peu, c'est vrai. Vous les là et moi l'île. Vous les haies et moi les nuits. Voulez-vous et moi les jeunes.
que pensez-vous de ce jour? Vous les haïs, moi les avoir. Vous les chagrins, moi les espoirs. Vous la vie et moi le jour. Vous la nuit et moi l'amour. Partageons-nous les mots de ce livre. Partageons-les, voulez-vous? Le lecteur aura du mal à suivre. Mais ça fait rien, on s'en fout. On s'en fout, on s'en fout toujours un peu de rire. Voulez-nous et moi les îles? Vous la mer et moi les îles. Vous cheval et moi chevaux. Vous canal et moi bateau. Vous les et moi les camps. Vous les pourquoi, moi les comment. Vous la main et moi l'alliance. Mais on marie nos différences. Nos différences. Nos différences. Nos différences. Nos différences. Bah oui, écoutez, c'est difficile de parler avec la moitié des mots. Voyez qu'à nous deux, on fait un livre, un joli conte de fées. C'est l'un près de l'autre qu'il faut vivre, sans jamais nous disputer. Chamailler, séparer, bouder, chou, hibou, caillou, genou, un caoutchou. Tu dis quoi? Je dis pas caoutchouc ni tu dis loup. Quoi, tu dis quoi, tu dis quoi? Loup, non. Bon. Connaissez-vous le prince charmant? Le prince charmant? Non, nous ne l'avons jamais rencontré. Désolé. Navré. Catastrophé. Chagriné. Désemparé. Très ennuyeux. Rencontré? Désemparé. Désolé, navré. Very sorry. Catastrophé. Chagriné, désemparé. C'est bien simple, je n'ai jamais lu un conte de fées pareil. Il y a un loup qui court et figurez-vous que ce loup est poursuivi par une grand-mère armée de sa canne. Non mais avouez. Qui jadis c'était très méchant, mais qui par malheur un jour s'est cassé les dents. Sur une grand-mère, salue comme un roc, tout est à l'envers, c'est une triste époque. J'étais loup méchant, je suis maintenant gentil chien. Elle me promène et je lui mange dans la main. Si je ne file pas droit, ou bien si j'ai tort, tout est à l'envers, c'est elle qui me mord. Pauvre loup, pauvre loup. Chaperon rouge, ça c'est des histoires qu'on raconte au fond des bouches. Ce petit enfant blond était loin d'être bête, il n'a jamais tiré ses deux putains de chevillettes. Débarrassez-moi vite de cette grand-mère. Je suis prêt à tout, à ramper, à me tordre, mais je vous en prie qu'elle cesse de me mordre. Pauvre loup, pauvre loup, pas même un loulou, non, un loulou. Pauvre loup, pauvre loup, pauvre loup. Pauvre loup, pauvre loup, pas même un loulou, non. Grand-mère, vous n'avez pas vu le prince charmant? Dans ce livre-là, je ne l'ai jamais rencontré. Sauve-moi, Émilie.
Je sais que tu es la fée de ce livre. Tu promets de ne plus manger personne? Je promets, je promets. Bon, grand-mère, le loup a été assez puni comme ça. Faites la paix. C'est entendu. Allez, viens, le loup. On rentre à la maison. Allez. Oui, grand-mère, oui. Et voilà. Mais c'est fou. Ce problème est en suspens depuis des années, et toi, tu le règles en quelques mots. C'est que le temps presse. Viens vite, on tourne la page. Oh, regarde, qui est-ce? C'est un raton laveur. C'est drôle. Il est blanc d'un côté, mais tout noir de l'autre. Je suis blanc d'un côté, mais je suis tout noir de l'autre. Comme un film de Charlot, mais ça, ce n'est pas ma faute. Telle est la rançon du raton laveur. Pas le moindre petit rôle dans un film en couleur. Je rêve de m'asperger de rouge, d'orange et de vert, de jaune et de bleu, de toutes les couleurs de la terre. Je rêve, je rêve. Je lave beaucoup moins que je rêve. Je suis un raton laveur un peu, mais rêveur beaucoup. Quand les yeux tout bleus et les moustaches bien blondes, dans ce monde en couleur, moi je me sens seul au monde. Telle est la rançon du raton laveur. Le blanc de mon ventre m'ennuie et mon dos noir me fait peur. Émilie jolie, peux-tu faire quelque chose pour moi? Ce que tu veux que tu peux, mais fais n'importe quoi. Je rêve, je rêve. Je lave beaucoup moins que je rêve. Je suis un raton laveur un peu, mais rêveur beaucoup. J'envie le rose des fraises et le rouge des cerises. Et j'envie à l'automne le marron de sa chemise. Telle est la rançon du raton laveur. L'hiver est ma saison, le chrysanthème ma fleur. Je rêve d'habiter dans une diapositive, près de ces arcs-en-ciel qui n'ont que des couleurs vives. Je rêve, je rêve. Je lave beaucoup moins que je rêve. Je suis un raton laveur un peu, mais rêveur beaucoup. Ça fait longtemps, tu sais, que j'espérais ta venue. Il y a toujours quelqu'un qui vient quand on est perdu. Tu es la chance d'un raton laveur. Alors s'il te plaît, veux-tu bien me mettre en couleur? Me mettre en couleur, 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 me mettre en couleur. Donne-moi le bleu de tes yeux. Je te donne le bleu de mes yeux. Et donne-moi le blond de tes cheveux. Je te donne le blond de mes cheveux. Donne-moi le rose de tes joues. Je te donne le rose de mes joues. Connais-tu le prince charmant? Je ne connais pas le prince charmant. Tourne la page, Émilie, tourne la page. Tout est blanc dans la page. Les murs, le plafond et même le paysage à la fenêtre. Il y a des grands F, des grands I, des grands N et F-I-N. Ça fait faim. Est-ce la fin du début ou le début de la fin? Y en a-t-il encore ou plus? Est-ce aujourd'hui ou demain? Est-ce la fin du début ou le début de la fin? Si vous ne comprenez plus, vous non plus on comprend rien. Attendez encore un peu, la sorcière a les larmes aux yeux. Non, ne faites pas la fin, mon ami a du chagrin. Elle attend le prince charmant, elle attend le prince de sang qui viendra un jour la délivrer. Je suis toute seule dans ma page. J'attends la venue de mon page. Je m'ennuie, je désespère. Qu'un jour on ait une sorcière.
journée une sorcière. Donnez-moi un crayon pour dessiner le prince charmant, je vais vous inventer. Donnez-moi une feuille blanche et du livre. J'adore écrire la fin des livres. Je voudrais qu'il soit grand et beau. Je voudrais belle sa chanson. Qu'il ait un joli cheval blanc. Qu'il ait tout de prince charmant. Qu'il transforme la sorcière en princesse. Le geste. C'est pas la fin du début, ni le début de la fin. Nous on dit que la pièce, ça ne veut pas dire fin. Allô, ici la compagnie des Lapins Bleus, j'écoute. Allô, les Lapins Bleus, venez tout de suite. Venez avec tous les autres. Le prince charmant va arriver. Le prince charmant va arriver. Il arrive. Alors nous arrivons. Beaucoup de temps. Alors je vais aller vite, hein? On va dire que son cheval n'est pas encore arrivé, et puis je vais lui dessiner un blue jean, d'accord? Bon, d'accord. Je ne suis qu'un prince charmant, sans carrosse et sans cheval blanc. Je suis à la fin du roman. Un prince débutant. Je ne suis qu'un prince charmant, ni chevalier ni conquérant. Et le grand livre de ma vie n'est pas encore écrit. Pas de légende et pas d'histoire. Pas de passé, pas de mémoire. Le récit de mes aventures appartient au futur. Je ne suis qu'un prince charmant, un prince débutant, et j'attends mon cheval blanc. J'ai pas d'épée sur le côté, et mon armure est en papier. Je n'ai pas mené de bataille, ma richesse est un brin de paille. Je suis le seigneur d'un pays qui n'existe pas, caché dans les pages d'un livre qu'on ne lit pas. Au bout de mes rêves, il y a le bonheur, avec une princesse au grand cœur. Mais pour la rejoindre, j'attends. J'attends.
sur mon cheval là. Pas d'écusson, pas d'armoirie, pas de valet, pas d'écurie, rien que le soleil pour fortune et la nuit un rayon de lune. Je n'attends qu'un signe pour aller la retrouver et marier mon rêve avec la réalité. Voudra-t-elle d'un roi sans royaume et d'un château au toit de chaume? Je ne veux qu'elle cependant. Je ne suis qu'un prince charmant, sans carrosse et sans cheval blanc. Je suis à la fin du roman, un prince charmant, débutant. Alors, le prince charmant s'approcha de la sorcière et lui prit la main. Et soudain, sa robe noire devint blanche et on découvrit une princesse très belle et très douce. Est-ce la fin du début ? Non, attendez, Émilie, il faut... Je sais, il y a une fin dans les livres d'images et je dois m'en aller. Adieu. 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 C'est un peu la fin de notre histoire, mais surtout ne sors pas ton mouchoir. Dors, petite fille, dans ton grand lit. Non, joli. Prénom Émilie. Dors, petite amie, dans ton grand lit, puisqu'il faut bien vivre sa vie. Nous, on reviendra si tu le
Hehehehe.